ndi njira imodzi yothandiza kwambiri pa mitundu ya mayendedwe. Mukudziwa kuti pali mitundu ingapo, pali mitundu wa panyanja komanso mtundu wa ndege malengalenga, pansewu ngati roads ndi zina zotero, komanso pali railway imenenso ndi njira, ndi mtundu winanso wa mayendedwe umene sumapezeka malo ambiri, koma ndakamba moja umathandizira kwambiri kuchepetsa makobiri amene amalowa kunena kuti katundu apezeka kuti wafika mdziko. Mdziko muno akhatula ndaula nkhani ya mafuta agalimoto kuti nthawi zina akumatula chifukwa chokuti akumabwera ndi njira zosiyanasiyana, kapena ndi njira imeneyi zipangitsa kuti tsopano katundu uja mafuta aja adzikhala pa mtengo wabwino. Munamva wizulo kapena hutala imeneyo ndi kuyesonyeza kuti tsopano yamba kuyenda pang'ono sitima kupita chitsogolo. Kuna ndicheze ndi amfumu Senior Chief Chimombo kuti andiuze amfumu tufuna ndive kwa inu mene amfumu tufuna ndive kwa inu mene mukuna pano kuti sitima ikuyenda pajanji chimene chikuyenda mutu mwanu njani. Choyamba ndikuona ngati kutulo kuti zathekadi chifukwa zomwe ankali na president mbuyomu anthu ena mati asizingatheke, koma lero pano ndi zeni. Ena fe sitima inayikwera kale muyeni ngati 30 years ago, koma lero ndayikwera so sitima chifukwa cha masomphenya a president yathu Dr. Lazarus Makafe chakwera, ndipo mutakuona panja anthu ambiri akusangalala. Zikukumbutsa chani zimenezi? Zimenezi wakupusa kuti mbuyomu sitima inkalipo, koma inalipo sitima kuno. Inalipo ndithu. Inkaenda njanje yake. Njanje omweyi ndithu mpaka na ku Zimbabwe, mpaka na ku Beira, mpaka na ku South Africa, njanje omweyi. Ino mwaionako kapena mkango werenga mabuku. Ndayikwerapo ndithu. So ineyo ndayikwerapo ineyo, sino Chief Chimombo. Toka kulimi mpaka na apapa pa Nsanje boma apapa. Kenaka igona pombo mayi nyamukeso ipite ku Zimbabwe, ina ipite ku Beira. Ndipo ndaimene nkareka sudosi. Ipa dosi mati mwamula saisi. From Mozambique ndaimeneyo. Bweza siya kuno ku Malawi. Ndai zinthu zizi apapa tikukumva chinthu choti anthu kuti nachiwala kale bwale uzathakadi. Kolero pano tayikwera sitima. Muli panopo ndili mu sitima. Nikachoka pano nikapha nkhuku ndije kusangala kuti sitima chathekadi pambiri kwakenso. Chabwino no ndakuyamikani amfumu chifukwa cha mawu ano nthawi yanonso. Panicheza ndi president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Ino masomphenya anu ndiyesa mukuwaona amene akuyendera pano, mukuti bwanji tsopano mwaona uko? Hayi nilifuna muone njanjeyo. Yes. Rayo yapo. Chimene mafuna chimene. Ndipo kungokonza tsopano kuti ziyambe kugwira ntchito. Zitanthauza kuti kunoku zinthu zikhoza kubwera pa mtengo ochipa kusiyana ndi nthawi zonse. Zitanthauzanso kuti Nsanje idzukenso ngati town. Zitanthauza kuti anyamata apezenso zintchito zambiri, azimayi apeze zintchito, chifukwa town ikachita thrive, ma business wonse adzachita so thrive. Ndalama zambiri kukoza njanje. Kukoza njanje ndalama zambiri president. Ndimaona investment imene yachitika yapa. Ikadakhala misewu, ikadakhala misewu ngambwe mdziko muno. Why concentrating kunkhani ya njanje? Moti muchite misewu. Misewu yotutumanganso. It's not an either or. It's both and. Koma kuti muone misewu ndi kuti mubweretse katundu wankhani pa misewu ichasikhalitsa. Njanje is the best option yobweretsera katundu wonse. Ndiye misewu ina ija tikayikonza galimoto nkumazika kuti zingoyenda size yakuti ndiye kuti misewu ichikhalanso misewu yokhalitsa. Timaziona maiko wena atizi chifukwa kwathu kuno tinangokonda kuti mwina njira imodzi yokhayi ndiye imene ingagwire ntchito. Ife tunena kuti kudzutsa njanje ndi njira imodzi yakuti tsopano ngakhale misewu yathu tiyipulumutse. Investment yotereyi ndi yokhalitsa, osati zinthu zongoti tichite za lero lokha. Ndiye kuti tuchitiranso mibado yokubwerayo.
tereku ine chimene chankondweretsa nchimenechi. mapulani adoko ngoti chani sopano kupita kutsogolo tsopano si njanji koma imayena kukhala ndoko ndi kuganiza chonse ya tsono mwaona mmene zachitikiranso yapa nzakuti doko lije tsopano likhala ngati malo ofikira makontena wonse amene azibwera kuno pa njanja imeneyi. ndiye kuti zinthu zambiri chifukwa msewoyo tikonzabe kuti anthu ena azikhala serviced ndi misewu, koma pali pano chifukwa chakuti timange mlato ochoka kuno kubangula kuja ukafika kumakhanga kuja ukafika kusandama ndi mtunda wautali zedi kuti tikhaleni bridge yaitali kwakuposa pamene paja tisanachite zimene zija makontena wonse azifikira yapapo. ndiye kuti tsopano anthu akhoza kumatsika kumatenga katundu kuno kukwera naye mtunda kusiyani kuti tikatengere ku bairo. na president first lady muli bwanji? ine ndinosangalala mitengo ikachipa ndiye kuti every Malawians akhoza kuchita access whatever comes. zikakhala zodula ndiye kuti olemera okha osauka sanga pangenawo participate ndiye zimene zosangalatsa kwa basi. no amenewo ndi first lady komanso president wa dziko lino kuyankhula chimwemwe chawo pa nkhani ya njanji imene yamangidwa mdziko muno makamaka kuonetsetsa kuti nkhani imene ikuchitika kuno ikuthandiza kutukula chitukuko cha dziko komanso kuthandiza kuti katundu akhale otchipa komanso kuti anthu akhale kuti ali ndi mwayi ogwiritsa ntchito sitima imeneyi yapa njanji. tili muno ndi mu wagoni ndithu kapena kuti mu chipinda ndithu chimene kuti sitima ndithu bogi yoyendetsa imene ikuyenda pa njanji imeneyi kotero kuti ndi kukwanitsira komanso mphenya awo a president a dziko lino kuti zimenezi zikuthandiza and important services for Malawians to access. So this is something that will make Malawi prosper beyond what has been the case. Because once, for example, Nsanje thrives as a port city, like it used to be, and then more, because this is now a high standard rail, and we'll be able to bring more than we had ever been able to receive in the past. This means Malawi's investment in its own future and prosperity is a reality, a dream that's coming true even as we speak. Nkhani yofunikira zedi wena akhoza kuti nanga ndalama zonsezi maloma kuti mukachitire zina zakhala bwanji, chifukwa chakuti sitikufuna kungochita zinthu za lero chabe, tikufuna zinthu za mibadwo chitukuko chokhalitsa ndi cholimba ndi kuti anthu akhoza kupeza katundu ndi mabizinesi mochipira mtengo, ndiye kuti atukuka na Amalawi ambirimbiri wopezanso zintchito na Amalawi ambirimbiri. Tereku Nsanje kuti ikhalenso tawuni ngati inkakhalira kale, chifukwa pano paiposa imene imachitira kale, chifukwa njanje tubweretsayi ndi njanje ya makono, njanje yobweretsa katundu wochulukira komanso uyoyendanso ndi spidi yapamwamba. Ndiye kuti zilithandizira kuti dziko likhale ndi chitukuko chokhazikika. Chuma chathu monga tikukambamo chayamba kale kukhala stabilized, kukhazikika chifukwa cha maproject ngati amenewa. Chifukwa yake ndizofunika zedi kuti dziko lizika chuma chake pa zinthu zimene zikhala zokhalitsa osati zongokuya tsiku limodzi. yankhulaso kwa mtsogoleri wa dziko lino anapekanso interview kwa anzathu ena kuti afotokozenso za zimene akuionera nkhani yonseyo. zimenezi zikungotsindika kuti lero ndi tsiku lopambana kwambiri pa 9 September chaka cha 2025 pamene ndithu kwa nthawi yoyamba
njanji ino kamena kuti njanji zino chifukwa ndayima pano ndikayang'ana ku manja kwangaku kutinso njanji zina ziwiri khangati pamati posinthanira masitima kuti sitima ina ikupita uku sitima ina ikupita uku ndi amakhonza ane ake engineering kuti zisakhale kuti zili mu line imodzi kamena kuti zili mu njanji imodzi kuti zisiyanikane. Ndiye panopo ndi pa station ndithu yayikulu kwambiri chifukwa ayipanga kuti akuona mwina zaka zambiri zikupita kutsogolozo kuti pano adzakhale malo ofunikira kwambiri tekuti ife ndife imodzi mwambiri imene tikulemba malayi muno. Kumanzere kwangaku ndi station yakalekale imene idamangidwa zaka zambiri zapitazo ndipo imene ikuonekeramo ndi mbiri apayo kakungwa iona ndipo mwina malongata awa aboma atawasunga bwino kuti adzifotokozanso mbiri ya dziko lino tokhaso kofunikira kwambiri malinga ndi mapulani amene akhoza kuchita ngati aku museum. Ndi malo abwino kwambiri ano, ndi malo opatsa chidwi kuno ndi kumene mbiri idalembedwanso ya mbiri ya dziko lino zaka zambiri zapitazo. Mamishoni oyamba ankatsikira ayena ambiri ankafikiranso kuno komwe kumapita namalalikira a Mulungu madera osiyanasiyana. So sonyeza kuti ndi malo ofunikira kwambiri. Kalekalero anali Port Herald malo ano popeza asanakhale nsanje kuti azungu adapatsa malo kuti adzitchula bwino ndi anachita Port Herald ano. Ndi chifukwa cha portiyo ndi malo ndi amene ayidoko ndithu alikulu imene azungu amagwiritsa ntchito ma missionaries kalekalero komanso ndi ena otero amene amagwiritsa ntchito bwera kuno Malawi mwasugwiritsa ntchito nkhani ya nyanja kapena waterway. Pano atsike president wa dziko lino tafika pa station patayenda 1 km kenaka ano atsike kuti apite kumalo kwina kumene akachititse msonkhano. Nemene mupano ife tikutsika tsopano kuti sitima yafika pa station kenaka tsopano ipite kumalo kwina kuti zikakhala ikubwereranso kugwira ntchito zosiyanasiyana. Koma pano pamene takhale tikulekezera kulutsa kwathu kwa mawu chifukwa chonena kuti anzathu akudikira